Tuzing caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Ka pa zong Pathian nih damnak a pek. A bia zong cawnpiak kho ṭhan ding in caan ṭha kan pek ṭhan khawh caah kan i lawm tuk. Ka pa zong a ngan a dam i a bia kan cawnmi zong pehtlai tein a kan cawnpiak a kan cawnpi peng khawh nakhnga pumpak pakhat cio zong nih thlacamnak zong in bawm cio hna usih. Cun Bible study live kan thlahmi zong hi mi tampi nih an hmuh i an ngaih khawh cio nakhnga like le share zong in na kan tuahpiak ṭhan cio nak lai kan in sawm ṭhan hna. Bible Cathiang ka van dal lai. Salm 44 caang 4 in caang 5. Pathian cu a ka bawmtu a si kha ka hngalh. Bawipa cu a ka chanhtu a si kha ka hngalh. Pathian nih ka ral cu anmah ṭhatlonak lila khan dantat ko hna seh. Amah cu zumh awk tlak a si caah a hrawh hna lai. Pathian an relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu ka pa nih kan hramthawknak ah thla kan campiak lai i a cam dih in amah nih a ṭha rem ti ning in caan a kan lakpiak colh te lai. Sinah thla ka cam lai. Hallelujah, thianghlim ṭhatnak kan hmuhter ṭhan i zum hmangin na dawtmi in na fale cheukhat hna he na bia ah i hawikomhnak nei ṭhan kho ding i na ṭhatnak kan hmuhmi hi kan i lawm tuk. Na bia a sining tein kan theih i kan nunnak nih a cohlan kan i nunpi khawhnak hnga na lamhruainak le na umpinak kan herh caah nangmah kut chung lila kan i chan. Na bia thei kho ding in kan bawm. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Jesuh. Pa hi a lau ṭha deuh rua lo, nan hngak cio ding in kan sawm ṭhan hna. Hello, Pa, ka aw na thei maw? Ka pa ka van theih. Oh. Kha zeiti awk ṭha kan nih hi kan Kawlram hi kan theih cio bantukin ṭhat lei si loin rawh lei kan panh cuahmah lio si. Cu ruangah cun internet line hna tu le tu a tla. Phone line zong hi atu le tu hi a tla i signal kan hmuh lo hi a tam deuh. Cu ruangah cun kan cawnmi ṭha te i kan peh khawh lomi zong hi a poi ngaingai i biangaitu hna ngaihthiam zong kan hal hna i mah hi keimah le kamah daithlan cu a si hrim lo. Si kho sehlaw cu zing chiar tein mah hi Baibal cawnnak hi peh ka duh. Zeicah ai peh tein kan cawn tikah hin kan theih ning zong ai pehtlai i kan ca a ṭha deuh ti zong ka thei i timhcia in ka um tawn nain lio hi ka chim bantukin internet a tla lengmang i kan i chawn cu thil ruangah a si ti kha nan van kan theihthiam piak hi a ṭha ngaingaimi a si. Le damte kan um ahcun tu zarh hi Hakha ka um rih lai i kan hmai zarh khi Chuncung ah ka um lai i damte ka um ahcun Hakha in menghra lawng a hlatnak si ko Chuncung cu. Chuncung in zarh khat caan ka hmang lai i cu a dih cun Rangoon ah BST timi Bible sianginn ah conference ah speaker an ka sawm i Rangoon ah ka kal lai. Cun Rangoon kan dih ah khin Malaysia ah ka lan colh lai i Malaysia thla nga chung Hello. Nan thei maw? Pa kan thei natein a thik deuh na aw. Pa ko na thei kho maw? Oh, ka van thei ko. Mm. No, ka thei. Kan line hi a tla, a kai a tla ti bantuk khin a um i tuzing zong hi putlam kan tling hnga dek maw? Le ka chim ciami kha ka van peh lai i Malaysia tu ah duh bantukin caan kan hman khawh ahcun thla nga hrawng um ding ka si. Mino pawl Pathian bia a duh taktakmi kha a thla thla nga chung bak Baibal cawnpiak i cuticun Pathian ram caah an nun an caan zong pe dingin timhlamhnak kha an nei. Cuka cawnpiaktu an ka sawm. Cawnpiak ding subject zong hi phun ruk hrawng an ka thimpiak. Cuka ahcun caan hmang ding ka si. Cu hna cu tlam a tlin ahcun Malaysia cu line um lo ti a um lo. Cu ruangah cun cu caan hna ahcun tling deuh in Baibal kan cawnmi hi peh khawh hna kan i zuam te hna lai ti kha a thar in ka van chim duh i cuticun tuzing ah hin hi kan line hi tu zong ah a tla lengmang nain fung 50 le fung hnihnak kan a si ko lo maw Abor fung 50 le fung hnihnak O si fa fung 50 pahnihnak. 50 le pahnihnak kha zei kong dah a si timi kha study Bible ah ka rak ṭial ciami kha ka rel lai i a tanglei fianternak hna cu Abor nih a kan relpiak te lai. Ka van rel lai i Fung 50 le fung hnihnak hi miṭhalo hna dihdonghnak le Pathian mi hna daihnak timi kongah David sakmi hla a si tiah kan hmuh. Hika ah hin thil ai lo lo ngaimi hna a um i pakhatnak cu miṭha hna an dihdonghnak, misual hna an dihdonghnak, Pathian zei ah a rel lomi hna an dihdonghnak le sihmanhsehlaw kapkhat lei ah Pathian mi hna of God timi Pathian mi hna daihnak an hmuhmi kong kha hi Salm fung 50 le fung hnihnak ah hin a um. Cucu a tanglei hrilhfiahnak kha Abor nih a kan relpiak lai i ngai hna u sih. Fung 52 caang 1 in caang 7. Hi caang chungah a chimmi mipa hi Saul sinah David a rawiphiartu Doeg kong a si. Ukhatnak Samuel dal 21 caang 1, dal 22 caang 19. Aw kha David kha Saul siangpahrang kut in a rak zaam lio ah hin zeidah a rak ton tiah cun tlangbawipa sinah khan a rak zaam i cuka ah cun tlangbawipa sinah ei awk rawl a hal i a rawl dang ka nei lo i tlangbawi caah changreu thiang timi chiahmi lawng ka nei ee ti kha kha ei Kha lio ah caan ah khan mah hi Doeg timi pa hi cuka tlangbawipa sinah cun a rak um ngelcel i kha pa nih khan thil sining vialte kha a hnu ah Saul sinah a thanh tikah khan Saul nih kha tlangbawipa le a hawile vialte a kawh i Siangpahrang David cu a ra i tlangbawipa nih rawl a pek i hriamnam zong a pek timi kong kha va chim. Cu mi ṭhalo pa Doeg kong kha hika Salm fung 50 le fung hnih ah mipa tiah a timi kha a si ti hi Kan cuka ah cun, aw miṭhawngpa, zeiruangah dah ṭhat lonak kha na hmai lai hnga hmailalpi? Pathian ṭhatnak kha Pathian ṭhatnak kha a hmun zungzal. Hika ah miṭhawngpa a timi hna hi kha do-ek kha a si timi kha fel tein a cunglei i hrilhfiah. Study Bible ka ṭialnak zongah khan hlahruaitu caah Edom mi Doeg Saul sinah a kal i Ahimelek mi inn ah David a kal tiah a chim tikah David khuaruahnak si ti kha fel tein hika zongah kan ṭial kha. Cucaah cun hika ah hin kha mi ṭhalo pa kong kha a chim i cucu zeitindah a dih donghnak a si ti kha kan hmuh. Le a tanglei hrilhfiahnak kha van ngai ta hna usih. Phung 52 caang 8. Asinain Doeg nih Pathian hlaw in rumnak le chawva aa bochan ruangah ṭih a nungmi rawhralnak a ton lioah kei tu cu Pathian vel, Pathian vel kaa bochan caah a hringmi olive thing bantuk ka si ti hi a sullam cu a si. Ṭha lawlaw mah hi hna hi kan i chingchiah awkah a tlakmi miṭhalo pa Doeg cu chaw le va le rumnak aa bochan lio ah zeitin thla anih kha a dih donghnak ah thil a um. Cu bantuk si loin caang riatnak ah asinain kei tu cu Pathian inn i a hringmi olive thing bantuk khi ka si. Pathian vel cu zungzal in zungzal tiang kaa bochan lai. Hihi na tuah ruangah zungzal in kan thangṭhat lai. Na mithiang hna hmaiah na min kha ka hngalh ka hngah lai, zeitintiah hihi a ṭha. Misual pa Edom mi Doeg nih rumnak te hna, Aa bochan i ṭhat lonak sihmanhsehlaw a dih donghnak kha zeitluk in dah ṭih a nun. Cu bantukin David nih cun midang vawleicung rumnak ṭhawnnak thiamnak kha i bochan loin Pathian aa bochan caah a hringmi olive thing bantuk a si zungzalnak kong kha a chim. Cucaah cun kannih zong hi Pathian i bochan hi zeitluk in dah a biapit timi hi nifatin kan nunnak le atu lio kan ram buaibainak le dohthlennak hna hin cun mu Pathian ah ruahnak taktak mi si. Um a titu Israel thar suahnak timi kongah David khuaruahnak timi hla seh. Nin kan hol hi nan thei ko lo maw? Nai te America kan hnulei te i an party a sungmi D party kan timi Hello, ka aw nan thei maw? Ka pa an theih. Golden Globe Award an i peknak ah cu laksawng a hmutu hna nih aho min that tam deuh nan chim timi an van ti i kha bantuk film a tuahtu company pawl hna le director pawl hna sin i lawmhnak bia an chimnak kha 13 a si i an nu le sinah lawmhnak bia chimtu minung pathum an si i lelevan sertu Pathian creator of the universe timi Pathian cu pakhat hmanh nih an min an chim lo. Pathian pawng ahcun zero a um ee ti an ti kha. Ruat hmanh u, Pathian um hi an duh ti lo, a duh zong an duh ti lo. Cu ruangah cun mah kha an host nu nih a chimmi kha kan thei ko i zeidah van peh ti ahcun Pathian um lonak khua godless town a ti bak ko i mu. Kha bantuk te hna kha nihin kan vawlei ah hin a um ko cu. Europe ram vialte an pathian cu bawhlung a si i bawhlung lawng bawhlung chuihnak bawhlung kun an i pum ciammam i hla an sa. Europe pathian cu bawhlung a si tiah Pathian biaknak biakinn ah cun tar tarnu tarpa cheukhat lawng an tang. America zong cu bantuk ṭhiamṭhiam. Asinain an dihlak an si lemmang lo. Europe ah siseh, America ah siseh, Pathian a um bak tiah aa tlaihmi evangelical Hello, a bar ko na thei maw? Ka pa ka theih. Kan lai na tla cuahmah ko i a poi ngai. Kha zei fung thumnak hrilhfiahnak kha kan rel piak law ngai hna. Fung 53 caang khat mihrut Cathiang nih mihrut a timi phun thum an um. Phunkhatnak cu Pathian a um lo a titu an si. Salm 53 caang khat. Phunhnihnak cu mah ca lawngah chawva a khong i Pathian caah a khong lomi an si. Luka dal 12 caang 20. Phunthumnak cu thawngthanhnak a um lai lo, thawhṭhannak a um lai lo a titu an si. Kuatkhat Korin dal 15 caang 36. Mah hi chingchiah awk ah aa tlakmi si. A Baibal cacang zong Baibal nih mihrut a timi hi nuhrinnak chuahnak in mihrut khi an si hrimhrim lo. Mihrut Baibal nih a tinak cu nuhrinnak ah an fim ko lai. Cun fimthiamnak an cawn an thei tuk ko lai. Asinain cu zong cu Baibal nih mihrut a timi an i tel kho ṭhiamṭhiam. Tiah a titu kha. Cucaah cun America i California State Los Angeles khualipi hna i zohhmanh u law Pa ko na thei kho maw? Hello. Oh, ka thei ko, no, ka thei ko, ten thei maw? Pa na aw a thip pah. Oh, si te. Te ṭha. Lai maw? Pa hi a lai a ṭha ti rua lo le tuzing cawnnak cu mah vial in kan donghter ko lai. Tuzing cawnnak a ngaimi nan cungah kan i lawm tuk.